Táimeann seo Árainn Mhór, táimeann déanú siúl Cosán Árainn Mhór mar pháirt Oileán Earagail agus seo rud a dhéanann muid mbliana na slabbaite mbliana nuas na bord nua íse a thugann muid Árainn héin agus is caingailte tonna idir muidir na halabanna muidir na héireann filí agus ceoltóirí teart le heile agus a déanú ceilú ar teangaí agus ar na líart agus ar a cheol. Well, hanna míid is dehan seo go Oileán Árainn Mhór inniu agus háisiid is siúlóid, bhí muid go siar déanúir a tesális agus roinn muid siúlóid ghalánta siar an sin agus roinn muid coppla stap ar a bhalla, roinn me hen coppla uair an a cheol. Bhí Rodí Gorman an ar gcuidead a fásta fille atá cóníir ar Oileán Scíhanna an Albain agus rinn sin PC i leo a maithas chud bardacht hain. Nis, agus an tearach ar cionn, is deich an thuil ac an hín. Tá an nasc as a gael gan a héireann agus gael gan a halapan agus ealaíne a bhain leis dá hiad Thar bheith tábhachtach agus is bra a rud é go bhfuil féile Earagail atá an nasc sin chuineáil le gáil chuilimh líon agus go fat a buan é. Cumadh sin bhí joy don lap, linn as Albain agus rinn sé coppla uair an ngálaigh. sé sinnetar agus cuideach líomhrice television radio chunamsa agus a bhí féideach cin go bhfuil mé go má fársnach seo ag féis in Earagail agus a ruchaigh na hallapa mar thachart ar san géal hallapa agus géal na héireann ó thrí chéile. Tálíonn rud samúil na mín málartú smuointe idir a dé i rám agus bíonn muid géisiart le teangaí acu rud a féinte spéisiúil agus a fólam teanga agus iad sin géisiart le teangaí so agus tuair an teangaí clásáilte muid. Sílim sa go tógraí mar seo inta táhairta go nneanann se ceangal idir na hallantarí. Sílim gur ceart go mór a bhhain méid agus go héireann na se baint leis teangaí bhhain na tann cé go difriútá. Bud má a thuúla a ráiteas go bhecinn. Is bra an rud é go mín an éile seo ar siúl agus go godann sin béim den nasca idir dá hir agus ealaíne a bhanas leis dá hir. Agus meascáin ní hamháin go hangachaí ach go cheanálacha éagsúla ealaíne agus inniu hain bhí ceol agus filíocht agus funadáireacht a gceist ach ribh seo bhí neart éagsúlacht ealaíne eile a gceist freisin agus baimachchan seo is cínta deacha. Well, hadja go gan sult ó intas le nu, bhí aimsir lenne nu bhí le ghalánta más má, thug sé deistún na réircaní agus a hanú a thuirtaiste ar suaines agus sílim bhain midéine na ealaíne sultaintas agus na daoine bhí a gcuideachta sa gcuine agus hanig linn ar siúlóid inniu bhain siad sin sultaintas go maiid. sé éagóid glan fatan lá a cha mis ménig an de chóirtaí dúna cuideach agus fiús rí sin nuin ag nach rogálaigh fa mé féinnachaibh an dúir a taon tlach as bhí géisteach rís na hárainge agus rís a chaint nach do thuicad agus bheit fólaseach gun de chóirtaú go mór agus get nach de thuicad a thuúta charáin ó cha gáil is na hárain agus is a bharsteach ba háas tlach gan gaibh agus thuicad cumhéana a bheit sin na bríad agus si rút uabhasach sáireachte a sin agus mar bh grabh se i bhgáid láin a bhí mar far sin sin. Bhain me héin ansult as sa lá seo, bainam héin sult a gúnias, Tá mé cheappa gur bhain chuileganna ar a pórs ar betha go leis a lá. Lucht éisteachta agus lucht ealaíne gur bhain siúd ar fad. Ansult go deo as cuasaí a léine. Bhí léadríochtú legann bhí se go speisialta. Bhí sé aontainna deas bheith géisiir leis na ceoltóirí a ggéir go máthair an Earagail agus a géisiir le fuam na donna agus na héanathe ceol agus sílim gur bhaine hana níor a siúil pléisiir iontas bhí se le speisialta íon.